Владислав Михайлович экономика наукаларының кандидаты, профессор, ӱгредіг хоостыра инженер полған. 1994 чылда аны Россиядағы паза чоннар аразындағы инженерлер академиязының академигіне алғаннар. Ол ідӧк Катановтың адынаң Хакас хазна университедінің профессоры паза аарластығ докторы, Хакас Республиканың саблығ деятелі полча. Анзы тиктең не нимес. Владислав Михайлович экономика сурығларына чарылған 100 артинаң наука тоғызын пас салған. Хакасияның энциклопедиязын тимнирінде пастағҷы полып, аны чарыхха сығарарына улуғ хозым иткен. Че чуртазының илееде чардығын Хакасияның паза Ағбанның тилізіне пир салған. Сағынып килзе, что Владислав Михайлович кӧп ниме иткен Ағбанға. Аның ол ниме, хаҷан тоғыс апарған, хаҷан пу пістің, это республиканская область, я, кірген ниме Республика Хакасия. Вот ол анда тоже аның инициативаның хоостыра, ол Ағбан піди пістің Хакасия пол парған республикалығ. Прай пу сағыстарын толдырып, Ағбан городтың тархынын паза республика гимнінің сӧстерін пас салған. Регионның гербін тимнирінде ідӧк ӧткін араласхан. Аның кӱстенізінең Иирт тағда чир-суубыс ӱчӱн чуртастарын пир салған мемориал комплексі пӱдірілген. Пӱӱнгі кӱнде улуғ хомзыныс, пілбес, пар полар ба мындағ паза алып, че, ізенчем, аның сағыстары, аның киректері пістің чӱребісте халып, пазох, ниме, ол чолны таптап, ол чолны піс алып парарбыс. Республикадағы улуғлар чӧбінің кӧп чыллар устап, хакас чонның съездтерінде турғызылған пӧгіннерні паза айланыстарны маңнаныстығ толдырған. Аның пастаанаң республикада «Чыл кізізі» аарластығ ат тӧстелген. Чахсы киректер ӱчӱн «Род поғдархазы» паза «Алып» орденнер сыйыхтал сыхханнар. Родтар чӧрімін тилідіп, ӧкіс палаларны сӧбірелерге пирер тоғысты алғытхан. 50 чыл пӧгілбеен сурығны, Хуртуях тасты орнынзар айландырарын пӧгібіскен. Улуғ сағыстығ, илбек сағыстығ кізі, піс аны пірдее ундубаспыс, конечно, совет старейшин. И аның тоғыстарын чон паалап, соонда кӧр ит салған нимезін тоже пірдее ундубас тіп сағынчабыс. Владислав Михайлович Торостовтың сӧӧгін Ағбандағы Индіркі Согра районның Сырыдында чыып салғаннар. Мында аның туған-чағыннары чатчалар.